Kerugian yang diakibatkan dari penyakit ngorok, ini dapat berbentuk kematian, pertumbuhan lambat, produksi telur menurun bahkan terhenti sama sekali. Nah, kali ini saya ingin membahasnya. Bawang putih biasanya dikenal sebagai bumbu dapur, tapi ternyata di tangan peternak ayam, khususnya peternak ayam Bangkok justru dimanfaatkan sebagai obat alami untuk mengatasi ayam ngorok. Bawang putih sendiri mengandung zat aktif yang bersifat antibakteri dan anti radang, anti-inflamasi. Zat antibakteri pada bawang putih dapat membantu membasmi bakteri penyakit yang ada pada saluran pernapasan, dan anti radang, anti-inflamasi, akan menghilangkan lendir akibat peradangan. Cara penggunaan: 1. Parut bawang putih, ambil sarinya. 2. Campurkan sari bawang putih dengan sedikit air hangat. 3. Beri ramuan pada ayam yang sakit. 4. Lakukan 2 kali sehari, pagi dan sore. Semoga info dari Mimin bermanfaat. Terima kasih. Salam satu hobi.